Ni thaizing hi ka hmun ah Pathian mithiang thei ding in a rami hna le pakhat le pakhat hawikomhnak ngeih ding in a rak chuakmi vialte hna nan cungah Pathian thluachuah cu um ko seh tiin hmasabik ah chim ka duh. Tukum hi kum thar ni le kum 15 a si, kum thar kan luhka te a si bantukin kum thar thluachuah bawmhnak le damnak vialte cu nan dihlak cungah tlung ko seh. Pathian cu a min thangṭha ko seh. Pathian cu thangṭhat in um ko seh. Bawtama seh kan hnu tikah khin a liva khi a tlawmte kan tlawm a tlawmte lawng khi aw a chuak ve. Cu le a fak deuh ko kan thawl ah khin tiah awn minung hi mawṭaw bantuk kan si ko rua ka ti. A tlawmte hallelujah amen. Hallelujah amen. Hallelujah amen. Aw khat tikal pawl kan si rua ka ti. Hi Pathian cu thangṭhat in ko seh timi cu hallelujah timi kha a si ti kan zapi kan theih cangmi a si in thaizing cu Pathian kan thangṭhat ni a si bantukin kan lungthin dihlak in Pathian kha thangṭhat ko usih. Hi phungchimtu nih caan ka ngeihmi hi minute 5 te lawng a tang. Sihmanhsehlaw minute 5 timi a man kan thiam a si ahcun kan nunnak puluk tiang a za in thluachuah kan pe khotu caan zong a si ti kha theihter kan duh hna. Thaizing hi hika hmun i a rami vialte hi Chin Christian Council in Australia member churches dihlak kan si. Province i a rami pawl hi dihlak in an ra kho lo. Cun Melbourne chung i a ummi Chin churches pawl a cheukhat cu nan Khrihfabu pumhnak pakhat nan khar i hika hmun ah nan ra, nan cungah lawmh a va um khun dah ka ti. Cun a cheukhat cu church khar lo bu in hika i a rami zong nan um i nan cungah kan i lawm ṭhiamṭhiam timi kha langhter ka duh. Hi ni thaizing ah CCCA timi cu zeidah a si ti kha ordinary member, member sawsawh nih cun a thei lomi zong nan um lai. CCCA timi cu Austria ram chung a ummi Chin Khrihfa bu dihlak pawlkomhmi bu kha a si. Hi kha bu kha kum thong ni le kum 11 October ni 22 ni ah khan Melbourne Chin Church ah rak phinmi a si. Atu hi a naute bawhkeuh te khi a si rih. Hi vah a thiam deuh rih lomi hmanh ah hin a tla ti khan a si. Sihmanhsehlaw hi chungah hin kum hnih thum chung te ah hin zeitluk in dah hi tluk hin kan hung ṭhan ngan ti hi ka ruah tikah Pathian nih thluachuah a pekmi a si. CCCA timi hi Pathian in kan thawkmi a si i Pathian lawnglawng ah kan dong lai. Minung nih thawkmi a si lo. Kan thawk tik zongah Pathian sinah thlacam bu tein kan thawk. Hi min hi kan lak lai i hi kan kalpi mi kan bu min siseh ti i hnatlaknak kan ngeih cangka bak te kha cu i aa telmi Khrihfabu dihlak chungin ahodah upa bik cem kum lei kan pa kan pu a si timi kha kan kawh i hi min te hi Pathian sinah thla kan campiak. Pathian min in kan hrin, Pathian min in kan bunhmi a si caah hi bu hi Pathian caah Pathian min in bunhmi a si i Pathian hruainak lawnglawng aa bochanmi bu a si ti kha theihter kan duh hna. Pathian a zummi dihlak zong nih hihi cu bawmhchanh a tlakmi bu a si ko lai ti zong kha ruahchannak a ngei. Ni thaizing tikah kan i ton tikah hin lawmh a um tuk. Ni thaizing hla kan sakmi na kha ruat law Pathian thawngṭha va chim tu a um rili ral kha tluk i awdawh i hla kan sakmi kha ruat cio tu van thei van thei ṭhan ko zeitluk in dah a ṭhat. Hmun khat te i zumtu hna nih pumkhat sinak hngalhnak he i pummi Pathian thangṭhat hi zeitluk dah aa nuamh timi kha kan dihlak nih kan hngalh ciami a si. Ni thaizing hi ka hmun a phanmi chungtel dihlak member nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah pe hna seh. Kaa lawm tuk timi ka chim ka duh. Cun ni thaizing ah thawngṭha chim dingin caan a ka pekmi hna hruaitu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ko timi ka chim ka duh. Ni thaizing ah Baibal ka rel. chungah nan theihmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih zultu hna caah thla a rak kan campiakmi saduh a kan thahpiakmi khan kaa thawk i kan Bawipa Jesuh Khrih nih mi zeidah ka si timi a langhter i tuukhal ṭha a si i tuukhal cu a tuu hna caah a pumpek tiang in a nunnak pek tiang in a sian ti kha kan thei i cu tupa nih cun thaizing ah hi ram ah a ummi pastor hruaitu dihlak kha tuukhal timi rian a kan pek tak timi kha hi Bible Cathiang nih hin kan theihter seh ti kum caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih rian kan pekmi rian kan ngeihmi cung zongah khan theih ṭhannak dingah relmi a si. Kha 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 chungah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih tuukhal ṭha sinak kong a chim i tuu nih tuukhal aw kha an theih i tuukhal kha an zulh bantuk tein kannih Khrihfabu kan si tikah tuukhal kan ngeihmi Pathian rianṭuanmi Pathian aiawh in Pathian thlarau thlarau nunnak bia Pathian bia a kan chimmi hna hi zeitindah an nawl kan ngaih lai i kan zulh hna lai ti kha fimnak cawng ve usih ti ka duh caah hihi ka relmi a si. Cu hnu cun Paul nih hi ralrinnak a kan pekmi kha kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a fa ah a ta ah sermi Khrihfabu tuukhal kha nan si a ti. Cucaah cun kha tuu kha ṭha tein kilveng hna u. Ka hnu hin cenghngia a ra lai i kha tuu hna kha an ngan hna lai lo a ti. Cenghngia nih a seh dih sual hna lai a ti. Cu hmanh a si lo. Nanmah chung lila hin aan ṭhentu hna dingah lihchimtu an ra lai a ti. Mah caah cun i ralring kan timi ka rel hnawh cangmi kha. Cucaah cun Khrihfa hruaitu kan si ah, Khrihfa chungtel kan si ah zeibantuk in dah kan nunzia hi a si lai timi langhter duh ah kan Bawipa Jesuh Khrih a sining a nundan kha a hnu bik ah ka relmi kha a si i kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ngeihmi a nunzia kha kan kan nunzia a si ve selaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ngeihmi a nunzia cu Pathian a si ko nain Pathian ka si tiah Pathian sinah kha aa cuh lo a ti. Pathian kha a cuh lo. Sihmanhsehlaw toidor tein um i a toidor ning kha minung si dingin minung lakah minung in a rong tum lawng hmanh si loin minung caah vailam cung thihnak tiang khan tangah aa dawrmi a sinak kha ka langhter duh caah hi hi theng hi kaa thimnak a sullam cu a si. Dawtnu le nau hna, Chin timi miphun hi Pathian nih a dawtmi miphun kan si. Pathian miphun kan si. Pathian cu thangṭhat ko seh. Pathian nih aan thim caah Pathian miphun na si bantukin nangmah zong nih Pathian kha i thim ve law Pathian nih aan thimnak le nangmah nih Pathian naa thimnak kha i kom sehlaw Pathian he hmunkhat te ah ṭangṭi usih timi nun kha kan nunzia siter ding hrimhrim a si. Pathian miphun kan si caah Pathian a duhmi kan si i kan i pum, Pathian kan thangṭhat. Chinmi a umnak hmun ah pakhat te um si ahcun mah pakhat te nih cun Pathian a thangṭhat. Pahnih an um ahcun minung pahnih te nih cun Pathian an thangṭhat. Chinmi le Pathian biak timi ṭhen khawh phung a si lo. Kha tluk khan Pathian he aa neihmi miphun kan si. Pathian cu thangṭhat um ko seh. Dawtmi le nau hna, cuti a si caah Pathian kan duh, Pathian kan biak i Pathian a dawt tak, kan daw taktak maw? Kan duh, kan biak, kan daw taktak maw? Pathian kan dawt taktak le kan dawt taktak lomi cu a nawl kan ngai maw ngai lo timi cungah khan aa hngatmi a si. Zeitluk in dah Pathian a nawl kan ngaih timi nih khan zeitluk in dah Pathian kan dawt timi kha a langhter lai. Ni thaizing ah Pathian min in aa kommi Khrihfabu dangdang hna kan i pum i hika hmun ah Pathian kan kan thangṭhat ti tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih saduh a kan thahpiakmi a ka zummi hna, a ka zulmi hna vialte cu hi bantuk in si hna seh, ka Pa, nangmah le keimah cu pakhat kan si bantuk te hin annih zong pakhat. pakhat an si khawhnak hnga thla ka cam a ti. Pakhat an si khawhnak hnga ah hin sunparnak na ka pekmi zong kha ka pek ve hna a ti. Pa Pathian nih a Fapa Bawipa Jesuh Khrih sunparnak a pekmi cu zeidah a si? Kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei cungah kan ding misual kan ding in hrin a rak si lai ah khan profet nih an chimmi kan theih cang. Kha hnu kan kan Bawipa Jesuh Khrih kha rin a si i tipilnak in lio zongah khan Thiang Thlarau nih thuro bantuk in a rong ṭum i kan Bawipa Jesuh Khrih lu cungah khan a rong fu i khan van in aw a thang. Van in aw a thanmi kha zeidah a si? Hi pa hi ka dawt cikcekmi ka fapa a si a ti. Pa nih sunpar a peknak cu fapa sinak kha a si. Rocotu sinak kha a si. Cu bantuk cun transfiguration ti zaangfahnak ten tibu te ka rak pe bak kan ko hnga. Mirang nih Transfiguration an timi tlang cung i Bawipa Jesuh Khrih a hmel aa thlen tikah, a muihmel aa thlen tikah bia a thangmi pakhat zong hihi ka dawt cikcekmi ka fa a si timi a si. Bawipa Jesuh Khrih cu Pathian Fapa sinak sunparnak a comi a si. Cucaah cun misual tlantu, khamtu Bawipa ti kan timi kha a si. Kha sunparnak a comi kha kannih zong a kan pek vemi kan si. Pathian sunparnak a comi kan si ve i sunparnak a comi hna nih zeicah dah pakhat le pakhat kan i dawt khawh lo? Khakha ruah lo awk a ṭha lomi si, ruah a herh ding hrimhrimmi a si. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih pumkhat si dingin sunparnak na ka pekmi tiang hmanh kha ka pek chin hna timi biathiang kan ruah tikah kannih hi Bawipa Jesuh Khrih kan zumh ṭung Pathian ah pumkhat in kan Pathian a biami kan si ṭung nain kan Khrihfabu chungah kan chungkhar ah pakhat le pakhat hawikomhnak kan tuah tikah kan i rem lo a si ahcun kha bu kha a rawk lai. Khua pakhat a um i kha khua kha an i si an i ṭhiat lengmang ah an i rem lo a si ahcun kha khua kha a rawk lai. Chungkhar an um i chungkhar chung zongah an i sik an i ṭhiat an i rem lo a si ahcun kha chungkhar kha a rawk lai. Kha kha keimah ka chimmi si lo. Mah thawngṭha chungah kan hmuhmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi a si. Cucaah cun dawt ding le nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih nih pumkhat si ding a si ah kan thahpiakmi hi sullam a ngei taktakmi a si. Tinchihmi a ngei, hnawhchan a ngeimi a si. Khrih ah pumkhat kan si khawhnak dingah a kan dawntu hna hi zeidah a si? Ram aa rem lo cun ram a rawk, chungkhar aa rem lo ahcun chungkhar a rawk, bu aa rem lo ahcun bu a rawk. Khakha mah kong an palei mi a men 25 khan rel u nan hmu lai tiang ten kan Bawipa Jesuh Khrih nih kha a chimmi a si. Kannih zong kan rem lo cu kan rawk lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun i rem hna sehlaw pumkhat si hna seh ti kha saduh a kan thahpiak caah thla a kan campiak. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi thlarau in a kan umpi, a pum cu kan hmu ti lo. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan thla a kan campiak timi kan Biathiang chungah kan hmuh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nangmah ca zong thla a cam cu, keimah ca zongah zong thla a cam cu. Nangmah, keimah kan nung ko, hmun dang ah kan um ko, kan duhmi rian paoh kan ṭuan cio ko. Sihmanhsehlaw kan umnak hmun in thla kan campiakmi kha Thlarau Thiang a nung tiah kan zumh i Thlarau Thiang hi na umnak hmun a umnak hmun in kan lakkar ah rian a ṭuan timi kha a zummi kan si caah a si. Paul nih khakha a rak hman tawnmi a si i Khrihfabu zong khan bia a cahmi hna cu thla kan campiak hna, thla ka campiak ve u a ti. Kannih zong hi Australia kan um i Australia ram hin Laitlang a um i America a um i Malaysia a um India a um i Thailand um i kan u kan nau hna ca thla kan campiakmi khi a sawhsawh si lo, a sawhsawh si lo. Pastor hna, Khrihfa upa hna, zumtu cheukhat hna, hawikom kan i ton tikah na dam maw, thla kan campiak tawn dah kaw a fawi tuk in kan timi khi sawhsawh si lo. A fawi tuk in ka hlah u, thla nan cam ṭung lo na pi thla kan campiak hna ti khi phawk ah a ngan bik cem a si ti khi lihchim a si. Cucaah cun pastor zong kan si ah, saya zong kan si ah, Khrihfa pa zong kan si ah, hawikom hna caah thla a cam taktakmi lawng nih thla kan campiak tiah bia hmaan kan chim u. Paul nih khakha a nunnak ah rak hman tawnmi a si. Kannih zong kha khati khan thla kan i campiak ti kha i theiter i kan umnak ah hmun kip in hawikom caah, chungkhar caah, Khrihfabu caah thla kan cam si ahcun Thlarau Thiang nih rian a ṭuan i na theih khawh lomi thil vialte na nunnak ah ṭhatnak a tluntertu a si ti kha philh hlah usih. Hawikom pahnih nan um i hawikom pakhat le pakhat kha zei ruangah zeimaw pakhat khat kongah i remlonak huatnak a um tik zongah thla i campiak u law a ka serhsat caah na ti ahcun an serhsat hna tu caah thla va cam tiah Bawipa nih a timi kha nunpi i zuam law thla campiak u. Thla nan campiak thawng khan an anih nih tah thla a ka campiak maw nan thei lo, an campiak men lai lo. Thla an campiak lo ko zongah khan nangmah nih campiak. Nangmah nih na campiakmi kha Thlarau nih rian a ṭuan i a chungah rian a ṭuan tikah cun nikhat ni ah cun na sinah a ra i nan i kom ṭhan i kha tikah khan thluachuah a let za tampi in a reltu nan si. Dawtnak nan ngei ṭhan ko timi kha a fiang tein keimah pumpak ka hmuh tonmi si caah khan ka chim ngammi si. Na ral hna kha va daw a ti. Aan serhsat hna tu caah thla va cam a ti. A har tukmi si, kan tuah khawh lomi si. Kan tuah khawh lomi cu zeitin dah Bawipa Supreme tiah a kan ti lai. Kan tuah khawh dingmi si caah Bawipa Supreme a kan ti. Kannih cu tuah ding hmanh ah kan i tim lo. Hnek cu chim rih hlah. Tuah ding ah kan i tim i kan tuah khawh lo tiah khin i hnek usih. A kan huatu ca thla kan cam khawh lo zongah i hnek usih. Kan ral kan dawt khawh lo zongah i hnek usih. Kan i hnek a si si ahcun Thlarau in Pathian a nung timi kha a lang lai i kan lakkar ah dawtnak thli kha aa si ṭhan lai timi kha kan hmuh. Ni thaizing ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi sunparnak a co vemi nang le kei zong hi thla i campiak ding kha kan rian a si. Ni thaizing ah kan tlangtar cu pumkhat kan si nakhnga timi kha a si. That they all may be one. Kan Bawipa Jesuh Khrih i thla a rak cam i saduh kan thah ciami kha kan tlangtar a si. Mah kan tlangtar ah hin ni thaizing ah a bikin chim ka duhmi cu pumkhat si ding hi Bawipa Jesuh Khrih sin a kan thah piak bantuk in nang le kei zong nih kan duh. Hi kan duhmi hi kan tlin khawh lo ah zei nih dah kan donh timi kha kawl sih ti ka duh. Zeicahdah kan tlin khawh lo? Tlin khawhnak dingah zeidah a kan dawntu an si timi kha chim ka duhmi a si. A pakhatnak ah kan dihlak hi Khrihfabu timi a sullam zei bik dah a si timi hi a fiang tein kan thei fiang rua lo tiah ka ruah. Khrihfabu timi cu kan Bible Cathiang chungah Matu thawngṭha bia chungah khin voi thum kan hmuh. Khi chungah kan hmuh. A dang pawl cu chungah cun kei Khrihfabu cu kan Bawipa Jesuh Khrih a pum a si, Khrih kha a lu a si timi kha Paul nih a kan cawnpiakmi kan hmuh. Khrihfabu timi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a bunh i a thlarau thiang in a umpimi a si ti kha philh hrimhrim hlah usih. Mah kha a pakhatnak kan hngalh ding a si. Khrihfabu chungtel kan si ko. Khrihfabu chungah kan um ko i Khrihfabu hi zeitindah aa bunh i zeitindah aa ser i zeitindah a ṭhan i aho nih dah a umpi i kei zong he kaa tel ve timi kha kan ruah lengmang a si ahcun kha bu in Khrihfabu chungah kan kan um ahcun Kan lu bik cu Khrih a si. Khrih nih a bunmi a si i Khrih thlarau in a um dih zalmi a si ti kan hngalh ahcun Khrihfabu kong ah bia kan chim tikah Pathian ṭihzahnak kan ngei. Kha kan kha kan hngalh lo ahcun mifim ka si lo maw, mithiam ka si lo maw? Laitlang um lio ah kanmah Khrihfabu ah Khrihfa upa ka ṭuan bal ve lo maw? Ti zau in kan hngal kan kan hngal kan thiammi pakhat pahnih te kha i put zau in Khrih Thlarau nih a umpimi bu chungah umpi kha kan ti i kan duh tawk kan au i kan pastor zong kha kan kut kan sawh chih men i ṭha lo ṭha lo. Khrihfa upa zong kha kan kut kan sawh chih men hna. Member a simi zong kha member an um thawng in kan i dawtnak le bu kan sermi a fek chin dah ko timi kha hngalh lo. Kan member zong kha kan sawh chin hna. Member chung hmanh ah khan thleidannak kan ngei rih. A rum deuh, sifak deuh, a hrut deuh, a fim deuh, aa dawh deuh, muichia deuh tiin kan um rih. Sorry bak si. Khrihfa timi hi Khrihfabu a buntu le a ukpitu kha kan hngalh zungzal a si ahcun bu chungah bia kan chimmi kha kan i ralring i Pathian Pathian Thlarau nih a kan umpi kan Bawipa Jesuh Khrih kha Khrihfabu ah lu a si ti kan hngalh zungzal ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih aiawh in ahodah lu ah kan thimmi an si aho nih dah a kan hruai ti kha kan hngalh i hruaitu hna kha kan upat hna tikah rualremnak dawtnak a chuak nawlngeihnak a chuak i Khrihfabu a dam. Khakha a pakhatnak ah Khrihfabu kong kha fiang deuh tein sullam kha i fian usih. Cun a pahnihnak ah kan zumning kha aa khat lo. Khrihfabu chungah kan zumning aa khat lo. Hihi Mirang nih doctrine an timi kha a si i kan zumhning khi a si. Khrihfami paohpaoh nih zumhmi ah kan i khat, kan i khat dih. Kei cu zumtu ka si, zumhmi ka ngei. Nang zong zumtu na si, zumhmi na ngei. Kan zumhmi ah khin kan i khat dih. Zumtu ka si i ka zumhmi ka hoi hmuhning kha mi cheukhat nih a kut a ngei nan ti, a ke a ngei nan ti, mit a sei nan ti, hna a ngei ve nan ti, a phunphun in nan zumhmi kha nan sawh. Muici a phunphun nan pek. Sihmanhsehlaw kan zumhmi cu aa khat ko, Pathian a si ko. Pathian cu muici a phunphun kan pek i Pathian aa dantertu cu nangmah le keimah tu kha kan si. Hi kan zumhmi ahcun kan i khat i kan zumhmi ah khan kan i dang timi kha fiang tein kan hmuh. Mitcaw paruk nih vuipi pakhat kha an tawn cio tikah cun vuipi kha phunruk in a chuak. Sihmanhsehlaw vuipi phunruk i a chuakmi nih khan vuipi kha a thlen lo, vuipi a si lo. Vuipi a hnakhaw a dawngmi mitcawpa nih khan, "Ah, vuipi cu ṭawlawng pei a lawh ko hi," tiah a ti. A hnakhaw lawng a tawn caah a si. Cu bantuk cun vuipi a ke a tawngmi nih khan vuipi nan timi cu suttung pei a lawh ko hi, vuipi nan timi cu tung pei a si hi tiah a ti. A ke lawng a tawn caah a si. A hnakhaw le a ke le a ho le a bak a vei sai. Hi a tawngmi nih hin vui nan timi cu vanpang a lo ko dah an ti ve. A hmaan thiamthiam ko. Cule an nor a tawngmi nih khan a nem i rul pei a lawh cu vui nan timi cu rul a si ti ve ko. A dihlak kha vui ah a ummi a si i vuipi cu aa thleng lo. Sihmanhsehlaw keimah ka chimmi a hmaan bik a ti pa nih a hmaan bik ti a hmumi a ṭanh chung paohpaoh ahcun vuipi kongah hna an hnawh zungzal. Kha hmun kha an rem kho bal lo. Khakha si. Kan nih Chin Khrihfabu lakah cun khakha siter ding si. Siter ding si. Muici a dang dang in kan hmuhmi kha nangmah le keimah zong Khrihfabu ah kan i dang. Cun kan umnak hmun zong aa dang, kan duhmi kan awr zong aa dang. Aa dang komi kha ṭhawnnak ah thazaang kan lak ding a si. Muici aa dangdang aa cawk tikah zeitluk in dah aa dawh. Zo lo kan i pum lio ah hika ah vaya praise and worship kan hoi mi hna an na hrut dan kha zo zeitluk dah aa dawh. Atu ah hika in van zoh ko a zawng a phunphun muici a phunphun nan um zeitluk in aa dawh. It is colorful, colorful. Tha tuk, aa dawh tuk. A sen nan um, a eng nan um, a hring nan um, a nak nan um. Kha vialte kha dawhnak a tlintertu an si. Chuncha khi a zawng phun sarih a um i kha phun sarih kha aa komh tikah chuncha kan ti aa dawh tuk hringhran. A zawng pakhat te kha muici pakhat te lawng kha siseh law aa dawh lai lo. Muici aa komh tikah aa dawh. I chuncha timi kha Pathian le minung biakamnak an tuahnak fehtertu nehchunnak a si. The covenant between God and human a simi si. Chuncha aa kommi khi a dir. Laimi zong hi kan i dannak cio he hmunkhat ah kan dir i Pathian min in kan i kom i pumkhat kan si ahcun kan i dawhnak kha Pathian le minung karah biakamnak a fehtertu kan si lai. The covenant of God, the promise of God a fehtertu kan si ko lai. Kan i dannak cio te kha kei cu mah a zawng bak hi a si, mah a zawng lawnglawng hi Pathian sin phanhnak a si ti i kan kalpi peng a si si ahcun Pathian sin phanh loin kanmah lawng pi man kha kan tang kho men. Khati kan si. Cucaah cun Bible nau hna zumhmi ah kan i khat, kan i khat, zumhning ah kan i danmi te kha thei bu tein hi kan i komhnak hi zumhmi cu kan i khat ko caah ani a zumhning tu kha a dangdang a simi theihpiak thiam in i kom ko usih timi he khan kan kal ṭi a hau. Cun phunghram hi ngaihchan tlak taktak kan ngei maw? Phunghram nan ngei cio kan ngei cio dih Khrihfabu ah ngahchan ding ah a ṭha maw timi kha zoh hau. Kan phunghram ngeimi hi minung bu kan ser tikah phunghram cu a herh bak mi si. A hau. Zulphung phung zulh cu kan ngeih hau. Hi hi phung in i hruai usih, hi phung hi zul usih kan ti. Cu phung chung cun tuah ding tete hi hi phung i chuak lak i zulh khawh ding caah tuah ding hi thil hi thil hi thil timi kha phung ṭet tete kan tlakter i kha nih khan kan i hruai. A phung a si. Sihmanhsehlaw kha phung kha a kan uktu ah kan ser ahcun hruaitu ah si lo uktu ah kan i ser pang ahcun we are under the law kan si. Nawlbia tang a ummi kan si, nawlbia in kan luat rih lo. Kha lo ka ruah hau. Cucaah cun phunghram cu ngaih a hau. Kan ngaih tikah phunghram cu minung nih kan tuahmi a si caah kan zulh lai i kan zulh sinah khan a ṭha lomi mah cu kan hlen pah lai ti te he le cun kan Khrihfabu bu i hruainak ah phunghram ah hin pastor ca um, Khrihfa upa ca um, church council ca um, church chairman ca um, secretary ca um i pehtlaihnak a um dih. Kha um timi kha a zeika zawn ah dah zei hi kan pek lai timi kha nan thiam hnga. Chin Khrihfabu lakah an kan buaibainak aa khatmi cu pastor hi kum hnih tiang lawng siseh, kum thum tiang lawng siseh ti term by term in kan lak hna mi kha mah kha kan i khat. Kha bantuk khi kan lakmi hna kha ruah ṭhan kha. Pastor si dingin Bible sianginn an kai, an awng, ordination na an ngai i reverend na an si hnu ah kan church ah kan ṭuanter hna i kum hnih lawng na ṭuan lai i kum hnih hnu kha cu no chim khawh si ti lo ti kan ti ahcun keimah lawng ka fial u law kum hnih ca in hong ka hal u law kum hnih lawng ka ṭuan lai caah timi hngalhnak he ka ṭuan tikah cun kaa pekchanhnak zeitluk a si lai? Full in ka pekchanh khawh lai maw? Kum hnih a rih tikah ka ṭam a dih te lai i thlan hnu ah zeidah ka si lai timi ruahnak le timhtuahnak ngei lai lo maw? Ha, cheubang in kan ṭuanter hna. Kan pastor te hi a cheubang lawng in kan ṭuanter hna. Full commitment a ngei komi kha full commitment pek dingah lam kan rak piak hna lo. Khakha kan ruah ṭhan a hau. Kan ruah ṭhan a hau. Cucaah cun ni thaizing ah tukhal kan ngei tu kan um tikah tukhal a bia ngai ding kan simi kha tukhal hnu ding kan simi kha kanmah tu nih khan tukhal kha kan pheu tawn hna i a poi ngaingai mi si. Khrihfabu ah harnak buaibainak kan ngeih tawnmi kha kha bantuk phung hngatchan ding phunghram a ṭha te kan ngeih lo ruangah a rak chuakmi zong a tampi a um. Cucun a changtu ah bu pakhat le pakhat cungah hin kan i cawh tuk. Khrihfabu pakhat Laimi nih kan ngei ko, Chin nih kan ngei ko, kha bu chungah khan Baptist zong kan um, Church of God zong kan um, aw cun AG zong kan um, aw cun Jesus Christ Church zong a phunphun te kan um ko kha. Kha bantuk i aa cawh lomi bu ngaingai kan rua lo te ta rua. Khat nih kan i cawh tikah khan bu chungah member an si cio, kan si cio tikah membership right kan ti. Member a simi nih i a covo, a ṭuanvo timi kan ngei dih. Covo an hlam, ṭuanvo zong an hlam ve tikah cun pakhat te a si zongah kan member a si hnu ah cun ṭuanvo kan timi kan pek hau. Covo kan pek a hau. Kha bia zong kan ngaih a hau tikah ziah evangelist kan cahmi hna cu Danish lawng lawng kan cah, Baptist lawng kan cah, ziah kan nih kan cah piak ve lo timi a ra cang. A ra cang khan puai hram aa thawk cang. A hnu ah cun nan cah duh lo la pei lo, keimah ka family tein a pum cia ka khan lai, keimah nih ka cah lai i ke inn ah hin tuah seh ti si maw, bu puai hram aa thawk. Mah khan kan khat pah dih maw kan ni. Kha bu chungah kan i cawh. Kan i cawhmi kha a ṭha. Bu pakhat ah kan si cang. Kan background aa dang. Aa dangmi background kha buk pakhat chungah hall chungah kan khum cang i kha buk chungah a ummi kan si. Khuang kan kulhmi pakhat chungah a ummi kan si tikah khuang kan i kulhmi kan phunghram le kan phungṭeng kan zulhmi phung kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi Cathiang chung kan hmuhmi kan zulhmi phung khan daw tein kan umṭi ahcun kha piahpana um lo. Kha piahpana um lo. Nang na phun he kei ka phun he ti zong um lo. Nang na bu he kei ka bu he ti zong um lo. Kha khan tuurun nih tuukhal aw kha an theih i an zulh i an ngaih a nawl an ngaih bantuk tein Khrihfabu ah tam ah a um. Cun Khrihfabu a cheu ah kan hmuhmi hna cu Khrihfa upa kan si tikah upa rian kan ṭuan i nawlngeihnak kan hon ngeih tikah nawlngeihnak kha hman kan thiam lo. Nawlngeihnak kan hmanmi kha a ping le a palo in kan hman tawn i kutdong kan nawlngeihnak kha kutdong ah kan chia i mi kutdong in kan sawh chih hna. A kutdong in kan sawh chih hna i ka kutdong ka sawhmi cu pakhat lawng nih a sawh tikah kan kan philh i kutdong pathum nih kamah cungah a sawh ti kan hngal ti lo hi mah philh mah hngal lo kan rak si ka. Kha nawlngeihnak an kan pekmi Khrihfa upa kan si te kan hmanmi kha ruah ṭhan a hau. Pastor zong kan sawh ko hna. Cule church chairman pa zong kan sawh chih ko. A hnu ah cun zeidah chuak? Pulpit kan cuh hna. A hnu bik ah cun a cu lawng si lo, a chu in kan chuh hna. Cuh ti le chuh timi aa khat lo. A chu in kan chuh hna. Tikah cun a buai. Pulpit kong zong kha kan thei lo. Pulpit tim le pastor pehtlaihnak zeidah a si? Pulpit tim le Khrihfa upa le church council le church hruaitu hna an i pehtlaihnak zeidah a si timi man kha mipi an cawn rih hau kan theih hau timi kha a tuakmi a um ko. Hi cucaah cun Khrihfa pa zong nih rian kan ṭuan tikah Khrihfabu chungah Bawipa Jesuh Khrih ṭihzahnak he Khrihfabu nih an ka herh caah hruaitu ah an ka ser i ka kutdong hi khika dah ka hman lai timi kha hngal law pulpit kha cu hna hlah u. Keimah ka mi kha ka auh lai, ka rak ter lai, te ni sung lawng cu ka pu si ca ka auh lai i kanmah pulpit ah chim seh ka va ṭin lau a phung si lo ma kha pastor nih ngai pastor nih pulpit kong a ceih lai si. Amah a ceihmi kha nan zulh. Kha khan bu chungah remnak a chuak i a dam bu a dam ahcun pumkhat kan si kho timi te kha ruah hau. Cun a hnu bik ah khualtlung mileng hi rian at kan hman tuk. Ah, thawngṭha chim an ka fial i ni thaizing keimah chim hmanh si maw? Hika hin Saya John Van Lian New Zealand nih a rak caah Saya John Van Lian kha ka ai. Kan ti i keimah phungchim an ka thiah i pastor zong ka si ko mi kha ka pulpit kha Saya John Van Lian tu kha ka pek chim ter. Sia John Van Lian a background ka thei lo. Sia John Van Lian a zumh ning zong ka thei lo. Sia John Van Lian hi kanmah kan i hruainak kan phunghram zong kha an i lak a thei lo. Kan phungtlang zong a thei lo. Kan member an nunzia zong a thei lo. Bible caah rel a duh tawk in chim ko khi cun kan member chungah Sia John Van Lian cu kan pastor pa David Simon nakin a le zakat a ṭha deuh i amah tu kha ko sawh David si phuak ko si. E ko tu ka ra i khualtlung khualtlung rian ah kan hmang tuk. I cu si caah cun ca hlah u ti hna hna si lo eh nan ca khua cu ka ca ko hna lo. Khual nan ca mi hna hi an tam tuk a ṭha lo ka ruah. Herh lo. Nan ca khawh hna si ahcun vawleicung ah min thangthang timi Laitlang zongah min thangthang hruaitu kan ngeih ko hna va ca hna u. Ṭha tein kan cawnpiak hna seh. Bible ca ning ṭha tein kan chim hna seh. Genesis in zoh u law Pathian nih minung a sernak kong hi pahnih in kan hmuh. Genesis 1 ah pakhat, Genesis 2 ah pakhat kan hmuh. Zeicahdah Adam Evangelist in komnak a bal hna? JEDP zeidah a si? Vaya Hakha Bible ṭial ding ah khan minung 70 nih zeitluk in a khua an khan i ti minung kha halnak an hal hnga ma ka thei lo. Cawnnak ngei lo mi i bupi Bible i kheu i eh Bawipa nih mah ti a ti te ti cun ti men in ti background hman lo ahcun ruat u. Thil nan ei palh lai. Thil ei palh ahcun rul an ko lai kha. Kha kha kan Bible Cathiang chung i kan relmi te kha a si. Kan Bible Cathiang chung i kan hmuhmi cu mah kha bak kha a si. Zei a ti dah kan ti si ahcun ka kal hnu ah ti a nungmi cenghngia kha an ra lai i tuurun kha a ngan hna lai lo ti kha ka hngalh. Cun nanmah bu chung lila zong hin mi a cheu nih a zummi hna kha anmah lei i hruai awkah lih an chim lai a ti. Anmah lei i hruai awkah mah lei hruai i Laimi hi mah lei hruai cu hngat tuk. A tam chin ramdang ah hin zeicah ramdang kan phanh hnu ah hin kei cu eh Zathang ka si, kei cu Rahting ka si, kei cu Cinzah ka si, kei cu eh Hlawnceu ka si a timi kha kan von i chak ciammam i nang nih kan kei cu Hlawnceu ka si, na awnnak hna mah cu si, na rian dah mah cu si, ah qualify tiah kan pastor kan phuak lai i kamah chung Hlawnceu hi kan thanh lai. Kha bantuk te kha Laimi nih kan ngeih. Kan khua, kan tlang, kan bu, kan chungkhar timi kan kan ṭanh tuk, mah ṭanh kan si. Mah ca cun phunghram zong kan kan rel dih lo. Kanmah lila nih kan kanmah nih kan suai, kanmah lila nih mak kha kan hrawh ṭhan i nihin ah kan suai thaizing kan hrawh zeidah si cu sullam ngei lomi si. Ti cu si cun u le nau hna, ni thaizing ah ruah ṭhan ding cu mileng sakai kan khawh tawnmi hna, kan pulpit kan bek lengmang mi hna hi a tam tuk. A tam tuk. Pastor an mi nih nan pastor te ka chim te hna. Hotel ah nan kal i rawl voikhat nan va ei mi khi nan nupi nih a chummi rawl nak a thaw deuh tiah nan theih. Caan khat te lawng si ma khi. Kha bantuk khan vai zungzal lo na nupi nih a chummi rawl khan na ngai ṭhiamṭhiam. Na rawl chummi a thaw tuk caah ei ka duh ti lo tiah na nupi kha rawl chuanter lo na va um ko law na rawl a ṭam lai. Cu si ca cun dawn u le nau hna, ruat ṭhan usih. Khrih ah pumkhat kan sinak hi zeitindah kan donh i zeitin in dah nun hram kan thawk lai timi kha ngei u selaw a kan dawntu vialte kha hrial khawh i zuam in Khrih ah pumkhat si khawh kha i zuam hna u sih.